Wie sent en daut Thema von daut wie wellen de Woarheit seenen un de Woarheit kaun ons frie moaken. Von dit Mol well wie en de Woarheit nenkjikjen, waut wie en 3. Johanes 2 finjen. Daut sajcht: Mien leewa Frint, ekj bäd doarom, daut et die en aules mucht goot gonen un daut du muchst jesunt sennen, soo aus die daut ennalich goot jeit. Soo daut es gaunz kloa, daut dis Frint, waut Johanes hia von rät, dän jeit et ennalich goot. Dee haft ennalich een Scheengonen, dee haft een Fräd, woo ekj daut dan nanen, waut hee ennalich haft, nich soo? Un Johanes sajcht hia, hee bät doarom, daut dän daut en aules wudd soo goot gonen, utalich un met de Jesuntheit un soo wieda. Un soo nu es de Froag, woo goot jeit die daut ennalich, nich? Wan utalich kaun die daut bloos soo goot gonen, aus waut die daut ennalich goot jeit. Krakjt, daut Ennalje es daut, waut daut entscheit, woo goot die daut utalich jeit, nich? Jo, soo waut es ennalich? Waut es utalich? Jo. Utalich es de Kjarpa, waut wie seenen. Like, waut to seenen es, daut es de Kjarpa, even wan de Dokta ons opmoakt, daut es dan noch bloos Kjarpa. Ennalich, daut es de Seel, waut kjeen Dokta, kjeen Mensch seenen kaun. Daut sent de ennalje Jefeelen. Wan wie utalich krank sent, Feeba haben, ooda ons waut wee deit, dan kjenn wie nom Dokta foaren un dee weet waut doamet to doonen. Oba wan onse Seel krank es, wäa woat doa dan waut met doonen? Doa kaun de Dokta nich aunschaufen. Un daut es, wua wie vondoag von räden wellen. Woo schauft daut, wan de Seel ennalich krank es? Daut woat gaunz secha dan uk eene kranke Ehe sennen. Wan de Seel ennalich kaun jesunt sennen, dan kaun de Ehe uk jesunt sennen. Soo, de Kjarpa deit wee, ooda dän kjenn wie feelen un dän kjenn wie seenen. Un de Seel, daut es daut, waut wie ennalich haben, waut wie nich seenen kjennen. Un feelen kjenn wie daut oba nich. Soo, waut moakt eene Seel krank? Well, ekj jleew, daut sent soone Dinja, waut wie ennalich feelen, wan von mie schlajcht jerät woat, wan aundre Menschen von mie schlajcht räden, ooda wan dee mie leefloos behaundlen, ooda Dinja doonen. Daut schieet aun miene Seel aun, daut kaun miene Seel feelen. Dan woat miene Seel krank, wan soone Dinja passieren, nich? Soo, en aundre Wieed, wan wie nich Leew feelen. Wan wie nich Leew feelen, wan doa irjentwaut passieet, daut wie soo feelen, de Mensch leeft mie nich. Wan Vetruen jebroaken woat, wan ons missbrukt woat, wanea woat eene Seel krank? Wan wie von räden von dit, daut de Seel wee jedonen woat, daut schauft een bät soo aus wan wie ons kjarpalich wee doonen. Daut jeit sea to vejlikjen. Wan wie ons wua schnieden ooda eene Wund haben, dan foaren wie nom Dokta un loten dee besorjen, nich? Waut deit de Dokta? Dee moakt dee rein. Ieescht moakt hee dee rein un dan schmäat hee daut aun, waut emma dee dan haben, un dan näajt hee daut noch toop, nich? Un dan es et reed toom heelen. Jo. Un daut schauft seelisch krakjt soo. Wie kjrieen foaken Wunden, krakjt soo aus dit, daut Blat, daut es eene Wund, daut deit wee. Un daut fält krakjt soo, daut wie de Wund rein moaken un daut wie dee enschmäaren un toopnäajen, daut dee heelen kaun. Soo, daut es, wua wie dan noch mea von räden wellen, nich? Woo dit schauft, woo wie kjennen jeistliche, eene seelische Wund besorjen, nich? Jo, soo wan, mott sajen, doa woat een Kjint missbrukt. Daut es dus, wan doa met een Schwieet en dän siene Seel nenjehakt woat. Nu haft hee doa eene Wund. Un een kjlienet Kjint weet jeweenlich nich, woo doamet omtogonen. Wie sajen, daut es een kjliena 6-joaja Jung, waut opp dän Hoff romrant un felt met eemol han un schnitt sikj aum Been. Un trakjt sikj bloos Bekjsen äwa, daut kjeena daut woat enwoaren. Un de Wund es oba gries. Dee fält rein to wauschen, dee fält auntoschmäaren, dee fält to heelen. Oba dee dakjt daut bloos too. Kjeena woat et enwoaren. Waut woat met de Wund passieren? Enne Städ daut dee woat heelen, woat dee entzünden. Un de Wund woat jrata un jrata woaren. Un äwa däm woat hee daut nich mea vestäakjen kjennen, wiels daut jeft soon grootet Schlems doavon. Jo. Krakjt soo schauft daut met de Seel. Wan doa es een Kjint missbrukt worden, ooda doa es Vetruen jebroaken, ooda irjent soone Dinj, wua een Mensch eene Wund jekjräajen haft un doa nich met jeschauft woat, nich rajcht met jeschauft woat, dan jeft daut äwa däm waut Grootet, waut enne Ehe sea bodren kaun. Jo. Soo, wanea wudd daut sennen, daut eene Seel wudd krank woaren? Daut kaun passieet sennen, ea ver een Kjint daut denkjt. Bie gaunz bie kjlien kjennen Dinja passieren, daut eene Seel kaun krank woaren. Veleicht even ea dee jebuaren woat, wan een Kjint nich jewenscht es, daut felt dee aul ver dee jebuaren es. Jo, daut es een interessauntet. Ekj weet nich, aus du doa noch denkjst, du aus de Dokta mol säd, daut Baby kaun ver däm Jebuaren aul miene Stemm kjanen, aus Daddy Papa. Siene Stemm, jo, jo. Daut denkj mie uk. Un dee woat daut en, aus wie schaftich sent, ooda aus wie doll sent. Soo säd de Dokta dan no ons. Un dan hab ekj mie jewundat, un daut hab wie mea von Doktasch jehieet, dee sajen, daut Baby woat daut en, ver daut jebuaren es. Aus dee jeleeft es. Aus dee jeleeft woat, ooda aus de Elren mootich sent, ooda aus dee schlajcht jeit un soo wieda, nich? Un soo, daut kaun doahäa komen, ooda aus een kjlienet Kjint, jo, un ooda en de Schooljoaren, veleicht waut de Liera jesajcht haft, waut de Liera, väl hia, wie soone Jeschichten, waut een Mensch wee deit, waut de Liera mol jedonen haft, waut doa passieet es un soone Dinja. Jo, daut es de Kjinja aunbehaundelt haft. Aundre Kjinja. En de Jugendjoaren, even novios, novias. Väl wee doa passieren doa, daut novios sikj aun sikj wee doonen. Un bie groot, soo aus de Kjoakj met Menschen omjeit, daut sikj aul ea mol haft daut groote Wee doa jejäft. Jo, bie groot, daut sent Famieljetrubbels, doa, Ehe, waut de Partnasch sikj aun sikj wee doonen, en Kjoakj. Un daut wudd veleicht sajen, sent jeft et nich. Kjoakj wudd nich Menschen wee doonen, nich? Wudd nich sellen, nich? Wudd nich sellen, wie, na jo, daut jeft kjeene vollkomne Kjoakj. Oba daut es een Dinkj, waut wie jleewen, de Kjoakj saul vollkomen sennen, nich Menschen wee doonen, oba doa passieet väl Wee doa krakjt en de Kjoakj, waut von de Kjoakj kjemt. Waut mie interessaunt es to seenen, wuarom woa wie krank? Daut es eent von beides, wan wie nich vejäwen, ooda wan wie aunfangen Läajes to jleewen. Wan ons irjentwaut passieet un wie nich vejäwen, daut meent, daut es eene Wund jeschloagen en onse Seel. Oba woo kjennen kjliene Kjinja äwahaupt aul weeten von vejäwen, nich? Ooda wan wie aunfangen Läajes to jleewen, un daut passieet soo sea väl, dan woat jesajcht, daut saust du kjeenem sajen. Un dan jleew wie de Läajes, okay, daut es waut ekj mott plietsch hoolen. Un dee Läajes, dee helt ons faust, daut wie jebungen sent doaraun. Jo. Waut von soone Dinja kaun bie Kjinja passieren, daut et no Kjinja passieet. Un soogoa woat jesajcht, nu woascht du no Hal gonen. Jo. Hia es kjeene Vejäwunk fa, like, hia kaust, hia jeit, du jeist nu bloos no Hal, daut es wua du han jeist. Un dan jleeft de Mensch daut fa Läwenstiet, daut doa es kjeene Hopninj, aus hee woat nu no Hal gonen, daut es nich waut de Bibel sajcht. Un dit passieet uk nich bloos de Kjinja, dit passieet no groote Menschen. Dee jleewen, waut de Dinja, waut see jedonen han, dan woaren see no Hal gonen, daut es kjeene Vejäwunk fa, nich? Un daut stemt nich met de Bibel. Doa es de Sinden, doa es aules Vejäwunk fa. Un soo daut, doa wäajen dan wada Läajes. Wan wie räden von daut Läajes, daut es, sent soone Dinja aus dit, doa woat jesajcht, nu, dise Sind, waut du nu jedonen hast, ooda dit, waut du nu jedonen hast, nu woascht du no de Hal gonen. Un daut es Läajes. Daut stemt nich met de Woarheit. De Bibel es de Woarheit un daut stemt nich. Daut es nich soo aus et es. Un väl Menschen jleewen dan, ekj sie nuscht wieet. Ooda met mie woat et niemols waut doonen. Daut sent aules soone Läajes, waut de Diewel ons prooft entobillen, soo daut hee ons kaun fausthoolen. Nu, wan wie nich vejäwen, daut es aus de kjliena Jung, waut siene Wund nich lat reinwauschen, ver hee, toom daut hee kaun heelen, nich? Un wan wie Läajes jleewen, daut es, wan hee daut bloos bedakjt un kjeenem lat enwoaren. Soo, de twee Dinja, waut ons fälen, toom daut wie kjennen wada jesunt woaren en onse Seel, daut es, daut wie vejäwen. Un daut wie de Woarheit seenen, daut wie nich mea de Läajes jleewen, daut wie de Woarheit seenen, daut dee ons woat frie moaken. Jo, jo, von daut Thema von vejäwen räd wie aul von, waut vejäwen deit un soo wieda. Un bloos noch eemol, vejäwen es een sea wichtja Poat toom ne Wund heelen. Daut brukt, daut es, daut vejäwen es, aus wan de Dokta de Wund rein moakt, dee besorcht. Un de Seel kaun Läwenstiet krank bliewen. Wie haben soone Menschen jeseenen, waut aul 60 Joa sent, un dee sent, haben emma noch de vewundde Seel doa, von dan aus see 5 Joa jung wieren. Soo, dee kaun Läwenstiet jebungen bliewen. Bloos de Woarheit kaun frie moaken. Bloos Jesus kaun heelen. Daut es de eensje Städ, wua wie de Heelunk finjen. Jo, de Woarheit. Un en Johanes 8, Varsch 36 sajcht et: "Doawäajen, wan de Sän junt frie moakt, sent jie werkjlich frie." Dit, daut de Sän ons frie moakt, daut es, Jesus kjeem un jeef sien Läwen aum Kjriez. Un daut es daut, waut ons frie moakt. Daut hee sien Läwen jejäft haft. Soo Gott sien Sän haft ons frie jemoakt. Un dan dis Johanes 8, 32, dän Varsch hab wie mol aunjeläst. Dan woa jie weeten, waut de Woarheit es, un de Woarheit woat junt frie moaken. Daut es hia wada krakjt soo. Wan wie dise Läajes, de Bibel sajcht, Soton, de Diewel, daut es een Läajna, daut es de Voda von de Läajes. Un soo, wan wie dise Dinja jleewen, waut wie jrods von jerät haben, daut sent Läajes. Daut sent, doawäajen saj wie, dee komen vom Diewel, nich? Un daut Wuat Gottes es de Woarheit, soo de Woarheit, wan wie de Woarheit woaren seenen, waut wäajen Vejäwunk, wäajen, dan kjenn wie eene jesunde Seel haben, wan wie dit vestonen kjennen, dise Woarheit, nich? Jo. Soo, waut sent some Teakjens, daut miene Seel woat krank sennen? Un onse Tohorcha woaren froagen, woo weeten see, aus äare Seel krank es? Doa sent mearere Dinja, waut wie wudden kjennen oppnämen. Een Dinkj es veleicht, wan du diene Wut nich kaust kontrollen. Daut jeft väl soont, daut de Mensch sajcht, daut ekj kaun miene Wut bloos nich kontrollen, wan de Wut es aunjekjemt, daut ekj mie oaja, dan hak ekj bloos ut, ooda? Un de Wut es sea schädlich enne Ehe. Daut es dus een Massa. Daut es, wan du een Massa nemst un dien Ehepartner met een Massa enne Seel nenhaken, nä? Un dan meent daut, hool die faust, like, lot dien Oaja nich rut. Jo. Jo, soo, du opp dee Städ saj wie dan, dan hool daut Massa, like, denkj doaraun, du hast een Massa enne Haunt. Wan du wuttich best, dan es et soo, wan du een Massa enne Haunt hast un dien Ehepartner met een Massa enne Seel nenpuakst. Un soo hool diene Haunt faust, laj daut Massa to Sied, hool dien Vestaunt, dien Denkjen, nemm daut faust, nich? De Bibel sajcht, wie sellen onse Jedanken faust nämen, nich? Un daut es waut wie hia wellen sajen. Wan du met dit Trubbel hast, dan kontroll die soo väl, daut du die hia faust helst, daut du nich woascht Wunden moaken. Wan du eene Wund moakst, dan fält die noch to heelen. Un soo well wie leewa nich eene Wund moaken, nich? Un daut du soone Wut hast, waut du nich kontrollen kaust, daut kaun sea leicht sennen, von daut du eene Wund hast enne Seel. Krakjt. Dit es de Punkt, wua et wichtich es, no to kjikjen. Wan ekj Trubbel hab, daut ekj leicht wuttich woa, daut kaun sea leicht sennen, du hast irjentwua waut oolet. Veleicht denkjt mie daut, veleicht weet jie fuaz, felt jie eene Persoon bie, wäa daut es. Veleicht weet jie uk nich von, daut sent waut doa passieet es, waut jie vejäten haben, nich? Oba daut es wichtich, daut wie dan kjikjen un no Vejäwunk un no Heilunk sieekjen, nich? Jeweenlich, wan wie soone Wund haben, waut ons moakt wuttich sennen, daut haft met to doonen, daut wie irjentwäm nich vejäft haben. Un soo, de Wajch, dit to äwakomen, woat sennen, met Jesus toop trigjkjikjen, wua es daut, wua doa noch fält to vejäwen. Un daut kaun sennen, daut sent aule Menschen rom die. Some Menschen läwen opp soon Wajch, daut, oh, disa haft mol soont jesajcht, un jana haft mie nich Schult betolt, un wäajen janem haud ekj dit eejentlich. Un jieda eena haft Schult aun daut ekj sie, wua ekj sie. Dan mott eemol es Tiet, daut ekj mol jiedem eenem vejäw, looslot, toom daut miene Seel wada kaun jesunt sennen. Jo. Jo, daut es wichtich, daut ekj aun miene eejne Seel schauf, daut ekj eene jesunde Seel kjrie. Un mol opphieren met no aul de Fäla kjikjen, waut de Menschen rom mie doonen, nich? Un waut de Bibel lieet, woo wie met dit omgonen sellen, es, wie sellen ons de Woarheit sieekjen. Un dan dee soo väl mol äwasajen to ons selfst, bat wie aunfangen de Woarheit to jleewen. Wan wie bloos eemol de Woarheit weeten, daut darf noch nich jenuach doonen, wan en ons es noch daut Läajes, waut doa sajcht, no, ekj sie nich wieet, ooda no, met mie woat et never waut doonen. Un wan wie dan oba emma wada de Woarheit sajen, waut Gott sajcht, ekj hab een gooden Plon fa die. Un daut emma wada äwa lud äwasajen, daut es et, wan daut brinjt ons bat doa, daut wie daut beläwen kjennen. Daut es et, wan wie nom Dokta foaren un loten de Wunden besorjen, nich? Jo. Jo. Soo, wan wie daut nich vejäten, daut wie ons bie Jesus de Heilunk sieekjen. Un wan du lota dan fresch doll woascht, waut es dan? Dan daut fresch no Jesus brinjen. Daut es krakjt soo aus wan de Dokta de Wund dan nu uk besorcht haft un enjerollt un wie foaren no Hus un haben Pellen jekjräajen un aules. Oba de näakjste Dach deit ons daut wada wee. Daut es et, wan wie doch wada fresch sent doll jeworden. Daut meent nich, daut dit nu nich vejäft es, jo, oba Heilunk brukt Tiet. Krakjt, dit es een wichtja Poat. Eene Wund heelen brukt Tiet. Daut es nich, wan de Dokta daut dan nu toojeneit haft un enjeschmäat, waut emma, daut et dan fuaz heelt es, nich? Un soo, dit es een Trubbel, wua wie aus Menschen sea met bodren, daut wie lota jleewen, daut haft nuscht aun hoolen. Ekj hab goanich Vejäwunk jekjräajen, ekj sie goanich jeheelt worden, nich? Un ekj jleew, wie sellen aule dän Wajch denkjen, daut brukt Tiet, eene Wund heelen, nich? Daut de Wund gaunz jeheelt es, daut brukt Tiet. Un Soo woa wie daut Tiet jäwen. Un daut meent, daut wie haben nich bloos eemol jesajcht, okay, nu vejäw ekj dän Mensch. Daut kaun sennen, morjen woa ekj fresch motten daut sajen, ekj hab dän Mensch vejäft. Jo. Morjen woa ekj daut fresch sajen, ekj hab dän Mensch vejäft, wiels daut well emma wada trigjkomen. Jo. Un daut es daut, wan de Wund emma fresch moat noch rein jemoakt un dan fresch wada toopjerollt, nich? Jo, dee well bloos von buten rein jemoakt, nich fresch gaunz opjemoakt. Daut es too jeneit. Jo. Veleicht well dee entzünden, dan mott wie doa besorjen, dan mott wie fresch daut, doa waut enschmäaren un doa waut doonen, daut dee nich entzünden deit, nich? Daut meent bloos soo väl, wie motten aule Dach fresch kloa haben, ekj vejäw. Jo, krakjt. Un noch een Tieekjen? Wie wellen ons foaken trigjrechnen. Wan du mie waut jedonen hast, dan well ekj mie trigjrechnen, nich? Du saust daut noch spieren, daut mie daut haft wee jedonen un waut emma wie veuasoakt haben, like, dit woat mie nich passieren, ooda waut emma, nich? Un daut es een Varsch en Reema 12, Varsch 19, dee sajcht: "Doot niemols Rach eewen, leewe Frind. Jeff Gott sien Oaja Rum doatoo, wiels, jo, wiels daut steit jeschräwen: Rach eewen es miene Sach, ekj woa trigjtolen, sajcht de Har." Un soo, Rach eewen es nich onse Sach. Gott haft ons daut veboden, daut wie sellen Rach eewen. Un soo, wan mie es waut jedonen worden, waut miene Seel haft krank jemoakt, dan enne Städ daut ekj proow daut trigj to doonen to janem, dan leewa janem en Gott siene Henj jäwen un sajen: "Gott, du woascht die doamet weeten, ekj woa loosloten." Jo, un latst aus wie von daut Vejäwen, wie räden von een Vejäwungsschwamm. Dit wudd eene Städ sennen. Wan wie ons daut aunjewant haben, en Vejäwunk to schwammen, dan vejät wie von Rach eewen, nich? Ooda dan wudd wie daut nich doonen, nich? Dan schwamm wie en Vejäwunk, dan vejäw wie, ea wie ons wellen rechnen, nich? Un doa sent noch mea Tieekjens, wua wie wudden kjennen von räden. Woo sajen, wie kjennen ons nich leewen loten. Wan ekj bloos emma well die leewen un die deenen un aules, un wan du mott eemol waut Goodet doonen to mie, daut, nä, daut schauft nich, ekj mott emma Goodet doonen fa die. Daut es uk een Tieekjen, daut irjentwoo sie ekj krank jeworden. Un daut kaun sennen, daut wie irjentwoo nich de Leew beläft haben, waut wie sullen beläwen. Un dan deit et opp dän Wajch. Dit es een sea interessaunta Punkt. Doa sent Menschen, dee kjennen, krakjt aus du sajchst, dee kjennen daut nich aunnämen, dee feelen sikj kjlien, wan see sellen Leew aunnämen, nich? Un daut kaun irjent soo waut sennen, dee haben wua waut beläft, waut äare Seel wee jebrocht haft, un doawäajen kjennen see nu nich Leew aunnämen. Nu motten see, oba daut mott sennen, fa een aundren Äten betolen. No, ekj kaun nich fa die Äten betolen, du woascht fa mie, un emma wada, nich? Es daut nich een Tieekjen, daut de Mensch, dee haft nich kunt dit äwakomen, nich? Jo, dee kaun nich de Leew aunnämen, dee well bloos jäwen. Ooda daut wie nich kjennen Vetruen haben opp irjentwäm. Doa sent soone Menschen, dee sajen: "Oh nä, kjeen Mensch es to vetruen." Jo, daut es uk. Un wan Vetruen jebroaken es, daut es een wichtjet Dinkj, een wichtja Punkt. Daut es et, wan de Seel dan jeschnäden es. Jo, wie motten lieren, woo doamet omgonen, wan Menschen Vetruen bräakjen, daut onse Seel nich fuaz krank woat, nich? Soo daut jo wie daut gaunz mieeschte to doonen. Wan Menschen rom ons woaren Vetruen bräakjen. Jo, daut passieet emma. Dan mott wie lieren, dan mott wie checken, Jesus, wua kaun ekj nu noch vetruen? Wäm kaun ekj vetruen? Ooda woo, waut fa eene Läajes hab ekj jejleeft, daut ekj nich vetruen kaun? Jo, un dit passieet väl, daut von Elren un von Frind un soogoa von Partner, daut Menschen, de gaunz noodste Menschen bräakjen äa Vetruen. Daut es waut daut weeste deit un waut daut schwoaste es. Een Baby haft fa selfst een Vetruen opp de Elren. Wan du kjikjst no een 6 Moonat Baby, jo, like, dee well bie Mami wennen, oba dee haft dee volle Vetruen, Daddy uk. Un wan de Elren oba dan daut Vetruen bräakjen, dan es et soo aus wan de Seel vewundt es un opp Läwenstiet. Doa fält dan, daut de Kjinja de Elren vejäwen, wan see groot jenuach sent om daut to vestonen. Un dan daut en Gott siene Henj jäwen un dan aun denkjen, waut es Woarheit? Jo. De Woarheit es, doa, some Menschen gonen to vetruen, wan wie emma motten reed sennen, daut dee woaren Fäla moaken. Oba wie motten kjennen Vetruen oppbuen. Kjeene Ehe kaun jesunt sennen, wan doa nich Vetruen es. Krakjt. Krakjt. Un dit Vetruen, daut es een sea grootet Thema, wua needich woat fälen, lang von to räden. Vetruen, jleew ekj, woat sea oajch vestonen. Wan doa Buße jeworden es, woa wie sajen, ekj hab mien Vetruen bie die jebroaken. Woo kaun ekj Vetruen fresch trigj oppbuen? Well, daut gaunz ieeschte Dinkj, waut doa needich es, daut ekj woa Buss doonen, nich? Wan ekj Buss doo, daut meent, mie deit daut leet, ekj bekjan daut, un ekj well wada fresch mien Vetruen oppbuen, nich? Du dreist die om, du deist nich mea daut, waut du deetst. Jo. Un soo, daut es daut ieeschte Dinkj, waut daut brukt, toom fresch vetruen. Un dan, oba doahinja brukt daut von diene Sied uk, daut du mie woascht Vetruen schenkjen, nich? Oba waut, wan ekj nich hab Buss jedonen, saust du mie dan Vetruen schenkjen? Jo, daut wiest, lieet de Bibel uk gaunz kloa, daut dan jeit nich to vetruen. Jo. Nu, daut näakjste Tieekjen es, daut een Mensch kaun nich roaren. Un daut kaun von komen, daut een kjliena Junges, waut jesajcht, no, Junges motten nich roaren. Jo. Un dan moaken dee sikj ea hoat un sajen, ekj woa nich roaren. Ooda Mana sajen to Frues, no, du hast nich Frieheit fa mie to roaren. Un dan moaken dee sikj ea hoat, un dan es et soo aus wan doa eene Wund es, waut doa toojedakjt woat un steit jeheelt. Jo, daut, Elren sajen väl to äare Kjinja, groota Jung, schäm die mol. Hia mol met roaren, daut es je toom schämen. Un daut es schädlich, daut woat soogoa lota enne Ehe. Wan wie onse Kjinja dän Wajch doonen, dee äare Ehe woat lota lieden doarunja. Wan dee nich Heilunk finjen. Un aul dise Dinja, waut daut wiesen, daut wie eene vewundde Seel haben, dee gonen aula opp deselwje Wajch to heelen. Jo. Doa es noch een Dinkj, waut doa uk väl mea een Boda es, ooda waut wie aun ons ieejnet Läwen seenen. Wan wie daut seenen, daut wie nich kjennen een Scheengonen haben em Sexläwen. Nich kjennen bie däm Orgasm komen. Daut kaun väl mol een Tieekjen sennen, daut irjentwua es doa eene Seel, irjentwua es doa eene Wund jeschlonen enne Seel. Jo. Doa kaun irjent waut sexually passieet sennen, even bie gaunz junk ooda bie jrata von Novios, Novias. Doa kjennen Dinja passieet sennen, waut ons vewundt haft, daut wie nich kjennen bat doa komen. Un met dit, wan wie sajen, daut et ons vewundt haft, daut es oajch. Daut es oajch, waut doa passieet es. Oba woo go wie doamet om, daut wie Heilunk kjrieen, nich soo? Jo. Un Jesus well heelen. Jesus well heelen. Daut es, aus hee to dän Leprakranken säd, aus de Lepra kjeem un säd, wan du west, du kaust mie heelen. Dan säd Jesus, ekj well. Jo. Sie jeheelt. Un soo sajcht hee jiedet Mol to jiede Persoon, ekj well. Doa es kjeene Krankheit, waut Jesus nich well heelen. Krankheit, un dan wudd dan de seelische Krankheit uk, waut doa dan schlajchte Dinja sent. Doa es nuscht, waut Jesus nich well heelen. En aundre Wieed, hee haft werkjlich aul aules jeheelt. Wie brucken daut nu bloos aunnämen. Jo, wie brucken daut bloos aunnämen. Soo, de Stoopen, waut wie hinjaraun gonen motten, toom daut wie de Heilunk kjrieen, es ieeschtenfauls daut krakjt sajen, waut doa passieet es. Wie kjennen daut to Jesus doonen, oba väl mol halpt ons daut väl mea, wan wie daut uk to eene Persoon doonen. Eene Persoon, opp wäm du Vetruen hast. Nich soone, waut daut nu woat gonen vebreeden en de gaunze Welt. Jo. Daut kaun een Rotjäwa sennen, kaun een Counselor sennen, ooda een Frint. Oba dee krakjt sajen, waut doa passieet es. Nuscht trigjhoolen, nuscht plietsch hoolen. Krakjt sajen, waut doa passieet es. Woo die daut jegonen haft en dee Tiet un woo die daut noch jeit doaräwa un waut du nu beläfst en dien Läwen doawäajen. Daut krakjt sajen un dan twee Dinja. Vejäwen, wan die wäa oajch jedonen haft. Un die de Woarheit sieekjen, waut die woat frie moaken doaraun. Dän Wajch deit Jesus heelen. Jesus froagen, aus daut diene Schult wia ooda nich. Wiels väl mol, wan doa eene Seel jeschlonen, väl mol, wan doa eene Wund jeschlonen es aun onse Seel, dan feelen wie ons schuldich äwa waut doa passieet es, wan et uk nich mol onse Schult wia. Wie haben mol soo een kjlienet Kjint, waut jeraped. Daut Kjint wausst opp un jleeft, daut es äare Schult, ooda siene Schult. Jo. Un daut es nich. Soo, wie motten froagen, wia dit miene Schult ooda wia dit janem siene Schult? Wan daut janem siene Schult wia, dan dän daut vejäwen un Jesus daut loten. Wan daut miene Schult wia, dan daut uk Jesus loten, wiels hee haft daut aum Kjriez jedroagen un ons selfst vejäwen doafäa. Jo. Un dan woa wie daut Schwieet brucken. Daut Gott sien Wuat es daut Schwieet. Un dan woa wie daut Schwieet brucken, toom jäajen dise Läajes gonen un jäajen de Weedoag gonen. Un daut Schwieet, daut es Gottes Wuat sajen. De Woarheit soo väl mol sajen, waut de Woarheit woat en ons Läwen. Jo, Efeesa 6, Varsch 17 sajcht: "June Radunk sat junt opp aus een Hoot un Gott sien Wuat aus een Schwieet, daut de Jeist junt jeft." Soo, de Radunk aus een Hoot, daut es, wan wie een Hoot opp haben, dan sent wie een bät beschitzt, daut wie ons nich soo leicht soo wee doonen. Un soo, daut halpt ons. De Radunk, daut es, daut wie daut kloa haben, daut Jesus haft ons jeleeft, Gott haft ons leef. Un daut Schwieet, daut wie weeten, daut wie jerat sent. Soo, eefache Stoopen. Saj Jesus aules. Un horch waut de Woarheit es. Un de Woarheit välmol äwasajen. Wan wie ieescht de Woarheit sajen, es Gott leeft mie, Gott leeft mie, Gott leeft mie, daut välmol äwasajen, daut Gott leeft mie. Un daut woat ons frie moaken. Un dan hool die doafäa, daut du frie best. Jo. Wie haben soont jehieet, daut de Menschen noch 5 Joa wieda emma noch sajen: "No, ekj sie vewundt, ekj sie vewundt." Un dee jleewen daut nu emma, daut see sent vewundt. No, see sent jeheelt. Krakjt. Du best jeheelt derch Jesus. Jo. Nem daut aun un go moodich wieda. Jo.